Horas ma di hita jala dame ni Tuhan i ma mandongani hita saluhutna. On ma barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Markus. Dung i dijou ma na 12 i jumonok. Dibuka ma marsuru nasida marduadua. Dilehon ma tu nasida huaso na mamaksa angka tondi na hodar. Jala diorai ma, boanon nasida ma nang aha tu tonga dalan, manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohos pe, nda holan tungkot. Alai denggan do marsipatu hamu, jala ndang jadi pakeonmuna bajubaju dua, ninna. Laos didok do tu nasida, ia dung dibongoti hamu jabu, disi ma hamu mian, paima borhat muse. Molo adong isi ni huta na so olo manjangkon hamu, jala ndang ditangihon hatamu, tadingkon hamu ma i, laos pirpirhon hamu ma nang orbuk na lohot di patmuna, bahen panindangion tu nasida. Jadi borhat ma nasida marjamita, mandokkon paubahon roha. Jala torop do sibolis dipabali nasida, lan na marhasitan dimiahi gabe malum dibahen. Songon i ma barita na uli ni Tuhanta. Gabe sisean na paubahon roha. Hita saluhutna damang dainang na hinaholongan. Dung ditulak di hutana, laho ma Jesus tu huta na humaliang. Jumolo do disuru ibana angka sisean paduadua laho mamaritahon ulaon na pinatupa ni Jesus. Dilehon do tu nasida huaso pabalihon sibolis na mangambati haroro ni Jesus. Jala didasdasi sisean i asa dipauba nasida rohanasida, dipamalum na marsahit marhite na mamiahi nasida. Jala ndang boi diledek nasida tading di sada inganan. Jala molo ndang dijangkon di sada inganan, asa dipirpirhon nasida ma orbuk na lohot di patnasida, gabe panindangion tu pangisi ni huta i. Hita saluhutna na hinaholongan. Ringkot situtu do ulaon ni sisean i. Ala ni i do asa diorai nasida umboan manang aha pe di tonga dalan, roti manang hajut manang hepeng di hohos, nda holan tungkot do. Ndang porlu puas pais nasida mamingkirhon angka na so porlu, alana donganon ni Debata do nasida, diramoti Debata do nasida laho mamaritahon barita haluaon i. Hita saluhutna na hinaholongan. Ingkon do paubahon roha. Hita pe sisean ni Tuhan, jumolo ma tapauba rohanta. Lapatanna, manadingkon parngoluan na jahat, na buruk, jala mandalani ngolu na imbaru. Haroro ni Jesus, ingkon tajalo, tajangkon, dohot hamubaon ni roha. Hita saluhutna na hinaholongan. Hita saonari ndang tarlumobi mangkilala diri songon sisean ra. Alai songon halak na jinumpangan ni angka sisean i do hita. Didasdasi hita asa lam rade manjangkon Jesus. Jala nunga targoar hita halak na porsea. Ala ni i unang ma tatulak Jesus, manang tabahen tarhatotong ibana songon na masa di Nasaret na uju i. Alai halak naung porsea tongtong do ingkon paimbaruhon dohot paubahon diri. Di tongatonganta mian dope sibolis dohot ragam ni sahit. Godang do ulaon ni parjahat na mandondoni bangso dohot rumah tangganta pe, gabe maol dapot hita hadameon dohot hadumaon. Hita saluhutna na hinaholongan. Hita sisean ni Tuhan do. Sisean disuru mamaritahon harajaon ni Debata. I ma harajaon holong ni roha, hadameon dohot hasintongan. Mangolu di bagasan holong, dame jala mangulahon na sintong i do joujou tu hita. Molo ndang taihuthon angka na maralo tu hajolmaon, nunga parsidohot hita gabe sitindangi ni Kristus di ngolunta nang di tonga ni luatta pe. Ngolunta sandiri do ingkon gabe sada tiruon di tonga ni natorop. Alai jotjot do maol hita manjalo hata ni Debata, ala songon podang sidua mata do. na jotjot mambahen ndang menek rohanta. Hata ni Debata mangungkap angka na hurang jala manjunjuni hita padengganhon dirinta hombar tu sangkap ni Debata. Jala on do na jotjot ndang tahalomohon. Ala ni i hita saluhutna, ganup halak Kristen manang na gabe halak Katolik, dijou do hita gabe apostel na laho mamaritahon jala manghatindanghon harajaon ni Debata. Di panimpuli ni liturginta, di Ekaristi pe, tajalo do pasupasu, laos dipaborhat do hita. Mardame ma hita mulak, ai dipaborhat Debata do hita laho mangulahon hatana di ngolunta siganup ari. Ala ni i ma hita saluhutna na hinaholongan, nunga dijou hita gabe sisean ni Tuhan. Ala ni i, ingkon do olo hita mamaritahon Ibana, marhite tapauba ma jumolo dirinta nang rohanta tu hadengganon ni ngolu, hombar songon sangkap dohot hirim nang tahi ni Tuhanta tu hita. Dungkon i ma hita borhat gabe sitindangi ni Kristus, gabe sisean na mangolu di tongatonga ni keluarganta, di tongatonga ni masyarakat, jala di tongatonga ni huria, nang lumobi ma di adopan ni Debata. Tuhan mamasumasu, Tuhan mandongani hita. Amin.